Mecze Stadionu Śląskiego z Rozwojem Katowice były bezsprzecznie najciekawszymi spotkaniami w ubiegłym sezonie Ligi Trampkarzy rocznika 2002. Zmiana systemu sprawiła, że jesienne rozgrywki, które wystartowały w ostatni weekend wakacji, zapowiadają się dużo ciekawiej niż przed rokiem, a na ich inaugurację spotkały się właśnie drużyny z Chorzowa i Katowic. W sezonie 2013-2014 w starciach z Rozwojem dwukrotnie górą byli podopieczni trenera Andrzeja Miłkowskiego. Oni też jako pierwsi zaatakowali w minioną sobotę, ale tym razem to początek w wykonaniu katowiczan okazał się piorunujący. Już w 4. minucie po rzucie wolnym to właśnie goście objęli prowadzenie. Niespełna 2 minuty później było już 2-0 dla Rozwoju po przebojowej indywidualnej akcji jednego z graczy Katowic. Takiego obrotu sprawy w Chorzowie nikt się nie spodziewał. Obie drużyny potrafiły stwarzać kolejne zagrożenie pod bramkami rywali, ale utrzymywało się dwubramkowe prowadzenie Rozwoju. Od 20 minuty kontrolę nad meczem przejęli chorzowianie, którzy z coraz większym impetem nacierali na bramkę zadowolonego z prowadzenia Rozwoju. Tuż przed gwizdkiem sędziego zapraszającym oba zespoły na przerwę faulowany był Grzegorz Lapka. Mimo znacznej odległości od bramki Rozwoju na bezpośrednie uderzenie z rzutu wolnego zdecydował się Miłosz Poloczek, a piłka po jego strzale wpadła do siatki gości. Gol do szatni i do przerwy Stadion przegrywał już tylko 1-2. Wolno tutaj przejść obok tego meczu. Zobaczcie sytuację, oni się już cofnęli do tyłu. Oni przegrywaliście z Koroną 2-0, przegrywaliście. Przegrywaliście ostatnio z kim 2-0? Z Legią 2-0 przegrywacie, wygrywacie 5. Panowie, to jest wszystko przed wami, zostało pół godziny. Jak wy umiecie pół godziny strzelić 5 bramek Legii, no to tutaj to samo pół godziny możecie 3-4 bramki jeszcze strzelić. Po zmianie stron gospodarze rzucili się do odrabiania strat. Groźnie jednak, zwłaszcza po stałych fragmentach gry, bywało też pod bramką Stadionu. Przez kolejny kwadrans utrzymywał się jednak wynik 2-1 dla Rozwoju. Wreszcie w 50 minucie gry piłkę rozegrali Miłosz Poloczek z Jakubem Myszorem. Dośrodkowanie tego ostatniego na gola zamienił Jakub Witek i na 10 minut przed końcem meczu był remis 2-2. Stadion nie przestawał walczyć, usiłując zdobyć trzeciego gola i objąć prowadzenie. Ataki na bramkę Rozwoju przyniosły efekt w 55 minucie. Michał Barć wywalczył piłkę na swojej połowie, dobrze zagrał do wychodzącego Grzegorza Glapki, a ten wyprzedził obrońców oraz bramkarza Rozwoju i precyzyjnym uderzeniem umieścił piłkę w siatce. 3-2 dla Stadionu. Stadion nadal szukał okazji do podwyższenia rezultatu, ale piłka nie chciała po raz czwarty wpaść do bramki Rozwoju. Wreszcie na minutę przed końcem regulaminowego czasu gry w niegroźnej wydawało się sytuacji na 3-3 udało się wyrównać katowiczanom.
W ostatnich sekundach spotkania nie brakowało emocji. Jedni i drudzy mieli jeszcze swoje szanse, a w samej końcówce rzutu karnego za faul na Jakubie Witku domagali się chorzowianie. Wynik już się jednak nie zmienił. Stadion Śląski zremisował z Rozwojem Katowice 3-3. Indywidualne błędy, no 2 stracone bramki, przegrywamy 2-0, ale proszę mi wierzyć, zachowywałem spokój, bo wiedziałem, że ten mecz na pewno nie przegramy. Z 2-0 wyciągnęliśmy na 3-3 i jestem z tego bardzo zadowolony. Trener zawsze mówi się gra do końca, nigdy jak jest 2-0 to nigdy się nie odpuszcza, gra się do końca. No i właśnie tak jak w tym meczu przegrywaliśmy 2-0 i było 3-3, nie? Nieraz już graliśmy z Rozwojem i jeszcze nigdy z nimi nie przegraliśmy, a też oni nigdy nam nie strzelili bramki, więc byliśmy jakby załamani tym wynikiem, ale wyszliśmy na drugą połowę przekonani, że jeszcze to wygramy. Dla mnie ten mecz, oni są zwycięzcami, no, przegrywać 2-0, podnieść się. Też trzeba przyznać, że to nie był łatwy mecz, bo taki dość ostry był ten mecz. No, tutaj chłopaki fizycznie wytrzymali, no szacuneczek do nich. Ja jestem bardzo zadowolony z tego meczu. Jest ciekawiej niż tam 32-0, w tamtym największy wynik był, no tak trochę bez sensu, nudne mecze, no ale teraz już będzie dużo biegania i w ogóle umiejętności trzeba więcej dawać siebie i w ogóle wszystko. No nareszcie, no ja myślę, że to nie tylko ten mecz, ale i wszystkie, które teraz będziemy rozgrywać, bo jeszcze nam zostało 6 meczy i 7 rewanżowych, także myślę, że jak będzie tak wyglądała liga, to będzie super, naprawdę.